Սիրելի ուխտաւորներ, մենք կը գտնուինք այն վայրին դիմաց, ուր որ Տէր Յիսուս Քրիստոսի վարշամակի կրկնօրինակն է ասիկա։ Գիտնականները այստեղ կ'ըսեն մարդու մը։ Ինչո՞ւ, որովհետեւ չեն գիտեր, որ որու կը պատկանի։ Երկար ժամանակ եկեղեցին, մինչեւ այսօր ալ տակաւին կաթոլիկ եկեղեցին ոչ կ'ըսէ, որ Յիսուսին կը պատկանի, եւ ոչ ալ կ'ըսէ, որ Յիսուսին չի պատկանիր։ Բայց շատ հետաքրքրական բաներ կան, սիրելիներ, որովհետեւ մենք Սուրբ Գիրքի մէջ կը կարդանք, որ Տէր Յիսուս Քրիստոս, երբ որ խաչէն իջեցուցին, Յովսէփ Արիմաթացին եւ Նիկոդեմոսը պատեցին իր հագուստը եւ պատեցին ու գերեզմանի մէջ դրին։ Հետաքրքրական է, որ նայեցէք, երկու մասի կը բաժնուի այս կտորը։ Այս մասը Յիսուսի գլուխի մասն է, կը տեսնէք, իսկ միւս մասը Յիսուսի կռնակի մասն է, կամ այն մարդուն, որ իրենք կը կարծեն, որ մարդ մըն է։ Բայց ամէն ինչը ցոյց կու տայ, որ Տէր Յիսուս Քրիստոսն է։ Ինչո՞ւ համար։ Որովհետեւ այս մարդուն, այս պատկերի մէջի մարդուն, որ Տէրն է մեր, ուրեմն իր գլխուն վրայ փշեպսակի փուշերու հետքերը կան, որ որքան չարչարուած է, եւ այստեղը նայեցէք, կրկնօրինակը կայ փշեպսակին, որ Յիսուսի գլխուն վրայ դրին, կը տեսնէք, եւ նաեւ, սիրելիներ, մարմինին վրայ մտրակները կան, այս են մտրակները, միշտ նայեցէք, մտրակներուն ծայրը երկաթներ, քարեր, ապակիներ կը դնէին եւ կը հարուածէին։ Հաշուած են գիտնականները, 600-էն 700 մտրակի հարուածներ կան վրան հետքերուն, սիրելիներ։ Նաեւ շատ հետաքրքրական ուրիշ բաներ։ Այստեղը ձեռքերը կը տեսնէք, ահաւասիկ, ձեռքերը, սիրելիներ, վրայ վրայի դրուած են եւ խաչուած է Յիսուս այս վայրէն եւ ոչ թէ ափերուն մէջէն, որպէսզի բռնուի։ Եւ քանի որ չորս մատ կը տեսնէք, որովհետեւ երբ որ խաչես մէկու մը, ինքնաբերաբար այս մատի ջիղը մէջը կ'առնուի եւ ուրեմն վրայ վրայի դրուած են։ Նաեւ, սիրելիներ, կը տեսնուի իր ոտքերուն բաժինը, որ որքան չարչարանքներ կրած է։ Հետաքրքրական է, երբ որ գիտական բացատրութիւնները կը կարդայի, գիտնականներ, սիրելիներ, որոնք չեն հաւատացած, այս պատկերին վրայ չէք կրնար երեւակայել, որ որքան ուսումնասիրութիւն եղած են, բժշկական, գիտական, քրէական դատախազներ, scientific-ներ, աշխարհագէտներ, բուսաբաններ, դրամագէտներ, որովհետեւ ինչ որ ասոր վրայ գտնուած է, ամէն ուսումնասիրութիւն եղած է, եւ մեծ մասը ուսումնասիրութիւնը կատարած են անհաւատ մարդիկ, անհաւատ, սկեպտիկ մարդիկ։ Եւ, սիրելիներ, որեւէ մէկը չէ կրցած, որեւէ մէկը չէ կրցած ըսել, որ ասիկա սուտ, սուտ պատկեր է։ Որեւէ մէկը չէ ըսած, որ ասիկա գծուած է, որովհետեւ իրականութեան մէջ գծուած չէ։ Ինչո՞ւ։ Գիտեն անոնք, որոնք բժշկական կրթութիւն ունին, գիտեն, որ երբ որ վէրքի մը վրայ փաթթեն շաշը, ինչ կ'ըսեն այդ, մառլան, այո, գիտէք, որ վէրքին վրայէն հանելը որքան ցաւատանջ է, չէ՞։ Սիրելիներ, այս վէրքին վրայ ինչ որ եղած է, 14000 քիլոուաթ զօրութեամբ լոյս կայ ասոր մէջը, լոյս։ Եւ ինչ եղած է, ոչ թէ երբ որ փաթթած են Յիսուսին, կնիքը վրան ելած է պարզապէս, այլ երբ որ Յիսուս յարութիւն առած է, չէ քակուած լաթը, այլ մէջէն դուրս ելած է Յիսուս, ինչպէս որ յարութեան ժամանակ, երբ որ սենեակ մտաւ, դուռ ու պատուհանները գոց, եւ երբ որ գերեզմանին քարը շրջուեցաւ, ոչ թէ Յիսուսին համար բացուեցաւ, որ դուրս ելլէ, այլ բացուեցաւ, որ իւղաբեր կիները ներս մտնէին։ 1898, ուրեմն ասիկա նախ կը գտնուէր Շամպերիի մէջ, Ֆրանսա։ Վերջն էր, որ այստեղ բերուեցաւ 16-րդ դարուն եւ Թորինոյի մէջ սկսաւ պահուիլ Սաւոյ թագաւորական ընտանիքին կողմէ։ 1898 թուականին, ուրեմն, Փիա անունով, Սեկոնտո Փիա անունով իտալացի մը այս պատկերին վրայ նեգատիվ պատկեր հանեց։ Նայեցէք նեգատիվը։ Երբ որ նեգատիվ պատկեր զարնուեցաւ, ի՞նչ պատահեցաւ։ Ինչ որ այս մայր նկարին վրայ ճերմակ էր, սեւ ելաւ, եւ ինչ որ սեւ էր, ճերմակ ելաւ։ Եւ կը տեսնէք, աւելի յստակ դարձաւ 1898 մայիս 28-ին, մեր մայիս 28-ին այս պատկերը նկարուեցաւ։ Տեսէք, սիրելիներ, ոստեղը դէմքը աւելի յստակ, յստակ կերպով, եւ կը տեսնուի, որ, սիրելիներ, տախտակով քիթը կտրած են Յիսուսի, եւ նաեւ, սիրելիներ, ուսը, երբ որ ուսումնասիրուած է, ծանրութիւնը, նայեցէք, այստեղը թեւերու պատկերն է, կողքը, ուրեմն ճակատինը, ուսերունը եւ ոտքերունը, ուսին վրայ ծանր խաչի ծանրութիւն կայ։ Ինչ որ ուսումնասիրուած է, շատ աւելի բան եղած է, սիրելիներ, յստակ եղած է եւ աս ալ 3D-ն է։ Չի կրնար ըլլալ որեւէ մէկ գծագրութիւն մը, մէկը ընէ եւ 3D ըլլար այդ ժամանակ։ Հետեւաբար այս բոլորը նշաններ են, որ այս սինտոնը, այս վարշամակը ուրիշ մէկուն չէ, եթէ ոչ մեր Տիրոջ։ Եւ սիրելիներ, ասիկա մեզի յիշեցում թող ըլլայ, որ Տէր Յիսուս Քրիստոս մեր մեղքերուն համար խաչուեցաւ, ծանրութեան տակ ինկաւ, չարչարուեցաւ, տառապեցաւ, մարմինը ամբողջ պատռտուեցաւ, ինչպէս Եսայի մարգարէի 53-րդ գլուխը կ'ըսէ, այնքան ծեծուեցաւ, որ այլեւս իր դէմքը մարդու կերպարանք չունէր։ Հետեւաբար փառք Յիսուսին, որ մեզի համար խաչուեցաւ, եւ մենք ալ ըսենք. «Սուրբ Աստուած, սուրբ եւ հզօր, սուրբ եւ անմահ, որ խաչեցար վասն մեր, ողորմեա մեզ։ Սուրբ Աստուած, սուրբ եւ հզօր, սուրբ եւ անմահ, որ խաչեցար վասն մեր, ողորմեա մեզ։ Սուրբ Աստուած, սուրբ եւ հզօր, սուրբ եւ անմահ, որ խաչեցար վասն մեր, ողորմեա մեզ։ Ամէն»։ Ահա, սիրելիներ, նաեւ երեք գամերը, երեք գամերը երկու թեւերուն եւ ոտքերը իրարու վրայ, ուրեմն, գամուած է։ Մենք իրականը տեսանք Հռոմի մէջ, Սանթա Քրոչէ ին Ճերուզալեմ եկեղեցւոյ մէջ։